Hola, bienvenidos a Cuentos por el Camino. Aquí estamos en una escuela de belleza donde hacen corte de pelo, tinta del pelo y también estiran el pelo como hicieron a mi pelo hoy. Hoy voy a leer Dalia's Wondrous Hair, el cabello maravilloso de Dalia. As Dahlia slept, cuddled in her mama's cool silken sheet, her hair was unfolding and growing by the time the rooster crowed. Mientras Dahlia dormía acurrucada en la sábana fresca y sedosa de su mamá, su cabello se expandía y crecía. Para el momento cuando el gallo cantó, her hair had grown straight up to the sky, tall and thick as a Cuban royal palm tree. Dahlia blinked her sleepy eyes, looked up at her hair and shouted, "Mama, look! Ay, that's quite the head of hair you've got," her mama said. "What are you going to do with it?" Su cabello había crecido hasta llegar al cielo, tan alto y tan grueso como una palma real cubana. Dahlia parpadeó con los ojos aún soñolientos, miró hacia arriba para ver su cabello y gritó, "Mamá, mira". "Ay, ¿cuánto cabello tienes?", dijo su mamá. "¿Qué vas a hacer con él?" "Something big," thought Dahlia. Then, as she looked out at the flowers blooming in her mama's garden, an idea sprouted inside her. "Wait here, mamá," Dahlia said, and she ran off into the forest. Algo grande, pensó Dahlia. Y mientras miraba las flores abrirse en el jardín de su mamá, se ocurrió una idea. "Espérame aquí, mamá", dijo Dahlia, y corrió hacia el monte. Dahlia adorned her hair with wild tamarind, violet, and kunti leaves, cradling the special ones in the palm of her hand and burying them deep in her hair. Dahlia ran back home calling, "Mama, look, guess what kind of tree I am?" Dahlia se adornó el cabello con las hojas de tamarindo silvestre, helecho y violeta, acunando las hojas especiales en la palma de su mano y escondiéndolas en la profundidad de su cabello. Dahlia corrió a su casa gritando, "Mamá, mira, adivina qué tipo de árbol soy." When Dahlia ran past Señora Dominguez bent over her broom, the old lady cried, "Your daughter is bringing the forest with her." Cuando Dahlia pasó corriendo por donde la señora Domínguez estaba encorvada sobre su escoba, la anciana gritó, "Tu hija se está trayendo el monte consigo." Dahlia's mama looked from her garden and replied, "And what could be finer?" Dahlia giggled and made her mama a crown with her fallen leaves. "Now guess what kind of tree I am, mama." Let's see," her mama said. "A leaf-dropping hair tree? No, that's not it." Then Dahlia had a thought. "Wait here, mama," she said, and she ran off to the marsh. La mamá de Dahlia levantó a vista de su jardín y respondió, "¿Y qué puede ser más lindo?" Dahlia se rió y le hizo a su mamá una corona con las hojas caídas. "Ahora adivina qué tipo de árbol soy, mamá." A ver", dijo su mamá, "¿un árbol de cabello que tira hojas?" No, no soy eso. Entonces Dahlia se ocurrió algo. "Espérame aquí, mamá", le dijo, y corrió hacia el pantano. Dahlia patted the cool, squishy mud into her hair. "There, that ought to keep things in place," she thought. Dahlia ran back to her mama. On the way home, she met Señora Soledad, working in the sugarcane field with her twin girls, Lina and Nali. Dahlia puso con palmitas lodo fresco y pastoso en su cabello. "Ahora sí, eso ayudará a mantener las cosas en su lugar", pensó Dahlia. Corrió de regreso a su mamá. En el camino se encontró con la señora Soledad trabajando en el carnaval con sus hijas gemelas, Lina y Nali. "Ay," gasped Señora Soledad. When she saw Dahlia, "What a tall, filthy mess. Do you want me to take care of that?" she offered, holding up her machete. "Ay," se sorprendió la señora Soledad cuando vio a Dahlia. "¡Qué monte de cabello tan sucio! ¿Quieres que te ayude con él?" se ofreció levantando el machete. Dahlia's mom overheard and dashed outside. "No, thank you, Señora Soledad," she said. "My daughter's hair is fine just the way..." Her nose crinkled at the swampy smell. "You were saying," said Señora Soledad.
Ay, mira, look, cried Lina. There's something moving in there. Worms, yelled Nali. They're not worms, Dalia laughed and skipped away. La mamá de Dalia la oyó y vino corriendo. No, gracias, señora Soledad, dijo. El cabello de mi hija está bien así. Su nariz se arrugó por el olor pantanoso. ¿Qué decías? Dijo la señora Soledad. ¡Ay, mira! Gritó Lina. Algo se está moviendo adentro. ¡Gusanos! Gritó Nali. No son gusanos. Dalia se rió y se alejó saltando. That evening, Dalia's mama said, "Are you a leaf-crusted mud tree?" "No, that's not it, Mama," Dalia giggled. Her mama sighed and handed Dalia a bottle of her special moonflower shampoo. "Maybe it's time," she said. "Mama, no, not yet," begged Dalia. "Tomorrow you can guess what kind of tree I am." "All right, Dalia, one more day," her mama said, holding her nose as she kissed her daughters goodnight. Esa noche la mamá de Dalia dijo, ¿eres un árbol de hojas incrustadas en lodo? No, no lo soy, mamá rió. Su mamá suspiró y le dio una botella de su shampoo especial de flor de luna. Quizás ya es hora, dijo. No, mamá, todavía no, imploró Dalia. Mañana podrás adivinar qué tipo de árbol soy. Está bien, Dalia, un día más, dijo su mamá, apretándose la nariz y darle un beso de buenas noches a su hija. That night, as Dahlia slept, she sensed something stirring and unfolding in her hair. By the time the rooster crowed, esa noche, mientras Dahlia dormía, sintió que algo se movía y se expandía en su cabello, y por el momento en que el gallo cantó, Dahlia ran out of the door and shouted, "Hurry, Mama, it's time!" And as her mama stepped outside, so did the neighbors. "You scared my chickens," squawked Señora Dominguez. "You woke up my twins," scolded Señora Soledad. But when Dahlia stood in the middle of the garden, the entire world got quiet. "Ready, Mama?" Dahlia whispered. Mama smiled and nodded. Dahlia salió corriendo y gritó, "Apúrate, mamá, ya es hora." Cuando su mamá salió de la casa, los vecinos hicieron lo mismo. "Asustaste a mis gallinas", chilló la señora Domínguez. "Despertaste a las gemelas", regañó la señora Soledad. Pero cuando Dalia se paró en medio del jardín, el mundo entero guardó silencio. ¿Lista, mamá?, susurró Dalia. Mamá sonrió y asintió. Dalia carefully unwrapped the silk cocoon from around her towering hair. Cuidadosamente, Dalia desenvolvió el capullo de seda y se envolvía a su torre de cabello. Clumps of dry mud and leaves fell off to the ground as she finished peeling off the sheet. Dalia's mama spotted the first butterfly as it wriggled its way out of Dalia's hair and opened its wings. "Mira, look," Mamá gasped. Trozos de lodo secó y hojas caían al suelo mientras quitaba la sábana. La mamá de Dalia vio la primera mariposa que se escabía del pelo de Dalia y abría las alas. "Mira", dijo sorprendida. Just then another butterfly spread her wings and another and another. Soon the sky became a dazzling quilt of butterfly wings. Lifting her head up, Señora Dominguez stood taller than she had in years. As the twins ran around, flapping their arms, Señora Soledad stood stunned by the wings of the pattern of the butterflies poised on her finger. Dalia's mamá turned to her daughter. En ese momento, otra mariposa abrió las alas y luego otra y otra. Muy pronto el cielo se transformó en una manta deslumbrante de alas de mariposas. La señora Domínguez levantó la cabeza y se enderezó como no lo había hecho en años. Mientras las gemelas corrían alenteando sus brazos, la señora Soledad estaba atónita viendo el diseño en las alas de las mariposas posada en su dedo. La mamá de Dalia volteó hacia su hija. "You are beautiful, blossoming butterfly tree." "You guessed," Dalia hugged her mama, and they both laughed. As the butterflies danced in the garden, the neighbors huddled together and made plans for the spring picnic in honor of Dalia and her wondrous hair. Dalia's mamá picked a white butterfly lily for Dalia. "Tú eres mi lindo y florecido árbol de mariposa." "Lo adivinaste, Dalia." Abrazó a su mamá y ambas rieron.
Mientras las mariposas bailaban en el jardín, los vecinos se juntaron y planearon un picnic de primavera en honor de Dalia y su maravilloso cabello. La mamá de Dalia cortó una flor llamada mariposa blanca para Dalia. Before putting the flower in her hair, Dalia heard buzzing, and as she watched the bee dine on to the lily's nectar, Dalia got another idea. Mamá, she asked, do you like honey? Antes de poner la flor en su cabello, Dalia escuchó un zumbido. Al ver a una abeja libar el néctar de lirio, Dalia se le ocurrió otra idea. Mamá, preguntó, ¿te gusta la miel? Y ya se acabó este cuento. Gracias por leer conmigo. Hasta luego.